Hello dear children. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін біз 5-ші сабақтың үй жұмысын орындайтын боламыз. Workbook homework on page 8. Ол үшін workbook-тарыңыздың 8-ші бетін ашыңыздар. Exercise 1. Look and color. Say. 1-ші жаттығу. Қара және боя. Және айт. Мұнда түстер берілген, айтып шығайық. Brown, қандай түс? Қоңыр, яғни қоңырға бояйыстыр. Yellow, қандай түс? Сары, сарыға бояйыстыр. Pink, алқызыл, яғни алқызыл түске бояйыстыр. Purple, күлгін түс, күлгін түске бояйыстыр. Green, жасыл, жасыл түске бояйыстыр. Black, қара, қара түске бояйыстыр. Және orange, сарғыл, сарғыл түске бояйыстыр. Енді айтып шығайық түстерді. Менің артымнан қайталаңыздар. Brown, yellow, pink, purple, green, black, orange. Жақсы. Енді келесі жаттығуды жасаймыз. Exercise 2. Exercise 2. Find and circle the colors. Яғни, түстерді тауып қоршау керек. Бірінші түс сіздерге қоршалған, қалған түстерді мен сіздерге көмек ретінде қоршап қойдым. Red, қандай түс көрдіңіз? Yellow, green, blue, purple, orange and pink. Тағы да басқа түстерді тапсаңыздар, қоршасаңыздар болады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Үй жұмыстарымыз орындалды. Сау болыңыздар. Goodbye.